14 jona, 14. 14 jona na, tak bo jaga sopai khe norok? Bangal, West Bengal ni saka. West Bengal saka? Koi tarik rwna roman norok? Ha? Koi tarik phaimani? Chwng tini bai tarik kwrwk saisi maliya sir, tini bai 3 din wngkha ta. Oh, actually ang Tiprasa News ni si do, je puila norok help sanwi je video rohormani. Aboni agolo khoroksa takhuk langma sokha hinkhe laharo line ni thangmani omo khate khara norok. Ji khwnakha chwng iko oro. News rok bo nukha, hwnkhe photo rok bo sokphaikha. Tamo song norok Sanjit Debbarma de abo tilanga boi buthuro hi samani amo basu jate kwbwi tamo song ba norok. Sanjit abo bono khaikena kahai ma tongo chwng, hwnkhe tangwi hinkha hwnkhe bo ek somoyo chwngno nahanani hinwi twlang thangma se bo mohai khaio hwnkha hwnkhe. Tai a company go haina hinwi sama rok phaiya rok wngwi tongo sir bo. Acha company ai rok ang chariya kaham khe chariya hinmani amo basu rwtwi kwbwi. Ni amtwino je chwng thangmani mai rok aswk kaham khe ma chaya hwnkhe tongthani osubida, thutani osubida chwng haino ri pola ri pola chumui se ma thulaio bo chwngno rwjai kobong rok bo kabuya chwng mo hai kheno kuno rokom khai dinda par wng thangmano hinwi uansugwi khai khaima tonglaijakha. Khe borok bo saichung ni non tilangna bini loge tai khoroksa tongo. Bo chwngno tubu, parani tubuma hwnkhe bo saichung tubuo hwnkha hwnkhe bo bazar ghato phaikha hwnkhe wansa rok mangnwi tongo hwnkhe garo masa. Hwnkhe Delhi o sokphaikha hwnkhe tei masa tongo borok. Nong bo tilangna sakha nongni nukhung rogo rang 1000 rok khe rwdi rokha rang. 3000 jono 3000, 3000 rwna hinwi sao hwnkhe bo samung bo ayuk hini simi se sao, hwnkhe oro je chwng samung je phainai khaimani hwnkha khe Ayurvedic ni mungsa se kwrwi sir. Chwng ekmatro ma khaio agriculture ni bithi ma swnamo amswk iko mo hai. Je bini chwngno sai tongmani bai je oro ma khaimani je ma tongmani ma chamani kaisa phano miliya ta. Tabuk norokno basuk jora borok basuk jorani ticket tani rohorkha Guwahati, ang to ticket nukmani Guwahati jora se norokno kiphilwi rohormani. Khe tai rang basuk rok khe rohorkha company. Borok ekmatro ticket khai rohorkha general ticket, hwnkhe tai borogo rang 500 500 khe rohoro, iko abono tabuk mai rok masa laiya wngwi tongkha baksa. Abono je iko borogo 500 500 ba bwswk ba somoyo twi rok ma nwnglaio, hwnkhe iko kisa misa ma chalaio, hwnkhe phai mai ma chalaiya wng tongkha ta sir tabuk. Tabuk norok general rok se na? Chwng rail bisingo. Joto safety no tongna bwle emne tabuk? Ha? Joto safety no tongna bwla? Nini bumung khe? Ani bumung hwnkhe Sopon Debbarma sir. Akon, akon. Gujarat o samung tangna thangwi jwngjalo kwlainairok kiphilwi tongo. Koktwmani bisingtwi kwrwngkha Tiprasa News bai tabuk borok West Bengal sopaikha hinwi. Phiyaba borokno tilangnai Sanjay Debbarma bai koklam salaikha Tiprasa News. Kokrok samani yagulo Sanjay Debbarma tamo sakha, khwnai naidi norok Tiprasa News channel ni bisingtwi. Hai lamsogo nono Tiprasa News channel ni bisingtwi, phiyaba je nwng Gujarat o chini borokno tilangmani samung tangrwni hinwi, amo khorok bwswk tilangmani nwng puilani simi kisa lukurokno swrai swrai khe sai khna rwdi chini Tiprasa News channel ni bisingtwi. Oh. 13 jona, 13 jona ang bai. 13 jona ni bising wngkha chwng puilani simi ang sanai, borokno thumani. Ao, sadi. Tongo de, ang wngkha kaisa bo phugri gana ko, wngkha. Wngkha ang wngkha auto chaloknai. Auto chalok thangkha ang Patini bazaro. Puila nini sinimung eba ta nini babu, nini babuni bumung sade. Sanjit Debbarma ani bumung. Para Rabia Sodar para. Ao. Babuni bumung Sunacharan Debbarma. Hwnkhe ang auto chalok thangkha Dibajora nugwi kha video bong twiyo. Rup, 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 rup wng tonglaio aro gari kaisa bathagwi, hwnkhe wansa rok tongo kwnwi kwtham. Hwnkhe ang swngkha, "Tamo sabo?" Hwnkhe labour naina phaimani hinwi sao o wansa. Hwnkhe malik bo sao, "Labour mano?" Hwnkhe Bumung tamo wansa ni, Santosh? Iko, Subin. Subin na? Subin, o wansa. O wansa ni bumung. Hwnkhe ang hwnkha, sinor to samung khai chanai mang se, man phe man, to phano contact number kwlang thangni, number ano kwlang thangni hinwi ang sakha ta, o wansa no. Bini kami khe wansa ni? Iko, Agartala, o parani bumung khe ang sasuk maliya. Siniya, siniyo da na siniya? Siniwo, bini nok nak sinijak si ang. Akon, aboni bini nogo oro samung khlainai khoroksa bo thangjak ani logi, bro. Akon, bini nogo sadi, aboni yagulo sadi. Hwnkhe erpore ang khobor khayoka. Yang go borok manwi ta para o. Temne 8:30 jona mankha, wngo para o sawi Dara song, Bilo song, nini Jyoti song, chini parani ta, chini parani mung abo. Hwnkhe ang saoka mankha, Da Subin mankha. Hwnkhe koijon nangno? Tei 8:30 jona swk wngna hwn sakha. Hwnkhe do aswk hwnkhe thik ase. Bini Aadhaar rok, bini wngko document jotono WhatsApp twi rohordi hin sao bo. Hwnkhe rohorbai khe, bini kok bai no, wansani kok bai. Hwnkhe ulo khai borok o je kam khainai rok kok banglaikha, bahai wngno ba hwno hachalogo thangwi. Hwnkhe thanglailiya hwnwi hinlaio. Hwnkhe ang hinkha ta norok thangkhe thangya do ako. Thangkhe thangya ta oino borokno nangkhai ang wngko mara mana naigena ko hwnwi ang wngko kha ta, naikha ta. Yang wngko Dara no swngkha, Dara khai, o wngko bo khai thangya hinya, bo khai thanani hin hino. Hwnkhe ang Dara no swngkha, Dara, ayang o bojorogo mara mana borok kam khainani. Hwnkhe tamo tamo samung hwnwi swngo. Bo ta ano. Ke oroni bisingo nwng total 14 jon tilangkha na? Na 13 jon? Wngko 13 jon ang bai. Wngko phone khayo ang wngko Dengpholni bini bukrani number. Acha, nwng sago 13 jon, kwrako khana di, je nini supervisor sago total 15, kwbangma tongmani 27 jon, 28 jon, eba alka, alka bai thangmani wngna, nwng je tilangmani borokno. Ang ani nijini khai 13 jon ta ang bai akon bai. Buini ang saimiya. Hwnkhe wngko swnghoro kaka. Tamo samung hwnwi swnghoro ano, ang phone khaikhe, ang bo ano swnghoro ta tamo samung. Hwnkhe aro to samung, wngko file packing, o file no mesa tight khaiwi, carton no dadawi packing khaina simi wngko solti buwi. Hwnkhe kam kha aswk kosto ya phu. Hwnkhe angbo to thangwi nukya, borok sata hwn sakda ang. Hwnkhe angbo thangwi nukya, hwnkhe je bong samani sai khwnai khe tangbo. Hwnkhe je bihik bwsa gwnangno hwnkhe khe, 1000 2000 rang kwlangna kok, o je chukya rokno. Hwnkhe je chuknai rokno sikla rok to aswk nangya, aborok tei, mane, pocket khoros. Kade kalangkha, 2000 kade kalangkha? 1000 kaisa, 1000 kaisa ribaikha. Iko khwnakha de. Hwnkhe, are pore bo wngko ang saoka, nwng borok thum phano, Dengphol nwng borok thum phano, guardian no sadi, hwnkhe tei plus kagoj original nadi, borok wngko guardian no sawi tuna nangnai nwng, thumna nangnai. Hwnkhe nwng diboro rang na phaidi. O je norok wngko 1000, 2000 sanmani, abo na phaidi. Ang wngko rang hano thangno tabuk Agartala. Malikni yago hwnwi ang sai kwlangkha ta bono phone bai. Hwnkhe ayang ami kwrangni omoilo phaio, khoroksa. Bo tamo khai, samung de khai bo bo? Bo samung khaina bagwi ano rutuk phai phu nogo. Akon sadi. Da Sanjib biyang thangkha, bo ticket tanya da, bo tamo sawi simi kwlang, bo ang khe thana khe thana phaikha iko. Hinwi bo rutuk phai phu, hwnkhe yang bai srapsa lama malaikha. O, nwng bai yang sok phaisa, hwnkhe nwng samung khaina hwnwi samani phaikha ta hwn sao. Nwng sai de phaikha nogo hwnwi sao. Hwnkhe himdi hwnkhe ang bai rang nahalai gana ko iko Dengphol songno kwlangnani o jara chukya rokno malik bo sajak bwla je chukya rokno 1000 2000 kwlangna kok. Hwnkhe thanglaikha bo bai do rang nahanani. Hwnkhe o wansa 10,000 rang nai rohorkha. Ano ta. Hwnkhe o rang iko, ogo ano oro saki tongo, omoilo thangjak ani logi, o wansani logi. 10,000 rang ri rohorkha, hwnkhe o 10,000 rangno ang Dengpholni yago yapharikha. Hwnkhe bo 1000 1000 khai bagwi khibaikha bo bini dolno. Sat khai bagwi khibaikha bo. Sabo? Hwnkhe o Dengphol, o 10,000 rangno. 10,000 rangno, sabo omoilo da, omoilo, o nini logi je thangnai, omoilo? Omoilo khai to, omoilo khai to aro nakhai 1000 Agartala. O rang naphuru. Hwnkhe tei 10,000 rang hwnkhe tei Tai 9000. Dengpholno yaphari phaikha ta ang. Nwng total koi hajar rang man? O, ang total 10,000. Ke 10,000 bisingo omoilo lakha 1000 tai 9000. 1000, 1000, o omoilo namang khe 1000 bai esra bo Agartala nakha. Hwnkhe 10,000 hwnkhe ang tubui bank phano rikha ta. Oh, total norok no 11,000 rokha ta khe? Hwnkhe erpore phaiya khe borok. Nwng rang no twi 10,000 nwng saboni yago yaphar rokha? Dengphol, Dengphol. Oh. Iko Daran bwsla okra Dengphol no. Ah, khe bo khe bagwi rokha ta? Bo bagwi rikha khe bo. Hajar kaisa te. Hwnkhe ang sai rokha. 3ta o phaibai di hinwi. Hwnkhe tamo 3ta doti se phainai hinwi sao borok ekdom thana khe thana chwng khe jotono strong. Tamo nini bo kaka hinwi hino borok no. Hwnkhe o thana phano ang train ticket to mana nangnai bwle hinwi kha. Hwnkhe ang phone khai kha o wansa no. Dada Subin, taratari, iko borok thana hin tongkha, lejak tongkha. O 9 tarikh ni bisingo no taratari wngkha khai hode. A dino no ang wngkha khika. O thango nongkhornani dino no, a dino 9 tarikh, o dino no taratari khai di hinwi ang sahorikha Subindra no. O wansa no ta. Hwnkhe erpore Agartala sogwi ang yapharwi rikha ta. O wansa no. O borok rok no. O borok no yapharwi rikha. O, nwng khe thangya phuru? Ang thango. Mane ang jotono, mane, ready khaiwi, bini yago daityo rokha ta. Hwnkhe o gari, o mungko Mandai ni hoite Jwraina thangkha, Jwraina hoite Agartala thuk. Hwnkhe aro wngkha rail station ni mung tamo khe? Wngkha rail station ni mung. Bo jaga ni, Aguli ni? Aguli ni. Bazarghat na? Badarghat, Badarghat, Badarghat. Badarghat o phai hode, phai de hinwi sahoro. Wngkha ta, wansa, hwnkhe thanglaikha. Chwngbo Badarghat boro hinwi. Waisa phano thangya kho siniya chwngbo. Acha khana de thangkha norok oro thangmani yagulo, borok oro tamo wnglaikha, company thangwi tamo wngkha abono sadi. Oh. Company thangwi iko borok 4 din siko. 4 din. Samung khaikha? Samung khaikha. Matro 4 din siko. Hwnkhe samung khlai maya hai kaka chwngno no phaidi hinwi sahoro. Oh, tamo borok no oro tamo mairok de kaham khe charwya na, rang rwya samung tangmani tai bahai. Tamoni bagwi borok video khai nangkha abono tamo nwng tamo sana muchuk? Oh, mai khe kaham khe charwo, ang wngkha malikno call khaimani, mai khe kaham khe charwo, hwnkhe samung bo thik khe khai rwo, tobe khe borok sama hwnkhe samung rest kwrwi khe khlai rwo, malik buo, malik khi kosok bahai mai charwo, mui hamya, hwnkhe kutugo, amtwi hin sahoro. Hwnkhe ang malikno chonghor naimani, malik kichu kunu wngkha kwrwi, kunu problem bini, kunu borokno hima sama kwrwi. Hwnkhe ang himo kha ta, norok 4 din siko, aswk kengai tongo. Hwnkhe tahani norok puila samung khainani hinwi phai. Samung khlaiya khlaiya norok direct thangya hinwi sakha khe chasuk kamo. Tabo ang birman ya dwba hinwi ang borokno sao kha ta. Dakon na phaino hinwi. Khe borokno je mai chariya bugo togo hinmani amo basuk jora tei kwbwi. Abo to ang yango para phaijak borok sahoro. Soi soi ya. Borok mane abo soi soi ya. Borok pura soi soi khai khe sahoro. Soi soi ya abo. Oro je lukurok, oro je Tiprasa lukurok taibo samung tangnai tongo, je Payal Packaging Company, oro sago borok malik kaham se hinwi borok sanabai, sono Tiprasa News no sama bo tongo. Actually abo chwng buini swkango chwng phunukya kho je oroni Riyang takhuk rok bo kwbangma samung tongo, ano call khai sajak je malik kaham se malik buya hinwi samani. Khe nwng tamo chong, tamo malik borok no mai hamya charogo na rang rwya na tamo bahai nwng tamo hinwi chong? Ang khai hino borokno, malik kunu norokno mas mas phaiwi rang riya bo wngya kho. Norok first siko, norok tamni aswk ano chap rohor ba do, ako naphaiya khe naphaiya no. Hinwi ang iko sahorwi tongkha borokno. Borok je sago je borok video khaine borok je holmani ba eba social media go romani. Aboni yagulo nwng je miya chwng khanakha takhuk belaino uanama singcha, chini o swngcharno yakarwi thangkha hinwi je Gujarat o. Amo bahai khe, bo bai khe no bahai khe thangmani, nwng bono bahai khe tilangmani puila? Oh, iko dara no tilangma hwnkhe, iko borok no nahana hinwi tilangmani ang, ang saichung hinwi. Iko dara no bo logi sonkha, dakiya no bo logi sonkha, kebo thani kwrwi hinwi ang saichung hinwi. Khe nwng o wansa no call de khai sakha, je nini main wansa agulio tongnai nwng malaini puila bono sa de sakha nwng? Bono call khaiwi sakha, hwnkhe bo sao, ang saimaya abo, ang saimaya abo, abo nwng tamo twlangwi nwng obtirok khai tong, ang saimaya, borok jotoi 4 din se samung khaikho, borok bai khe malik borokno bai phiyoknai, obo ang daiti kwrwi hin sao bo, ang thangmaya hin sao. Ano se bisi phut phut joljak tongo o wansa. Hwnkhe bo si chwngno twlangnai bwle haiya da. Keno o wansani mungwi kuno action rok de nakha ba case rok de khaikha bini mungwi? Khaiya ko, o wansano bai khe wansano khe norok kunu kok saimaya ano mamang chabrwi tong hwnwi ang khub hin hino hwnkhe o wansa no khe kunu khailiya kho. Hwnkhe o wansa si main khai wansa si twlangnai chwngno. Oh. Contract khaio chwngno. Acha je thwinai bo jaga bahai khe thwikha omo kisa nwng details de sai mano? Mano. Sade. Abo wngkha ang je oro ang jebo bo kwlaio hwnmani jaga. Ano o je oro chwng shooting o thangkha. Boro kalai bo train bathokjak de na train chalok jaga phuro? Train bathoknai hwnwi brake romdrop. Hwnkhe chwngbo bachaui shooting o hin thangdrop. Ang khe bwskang, bono ang bwskang thang hinmani bo thangya, ano bwskang thang hin sao bo. Hwnkhe ani ang bwskang thang tongkhe, hwnkhe train bathak to hwnwi bono ang saka. Aphuru ang nuhurwi tongkha bono, hwnkhe jokhon train bathakmani pore hwnkhe ang bono dara phari sudigina hwnwi nuhurphuru khai kwsi kwrwi kha. Ukulogo naharwi nuhurphuru khai. Aphuru to train slow se wngna, train bathoknai khe to slow se wngna. Buphuru? Nwng, mane, nwng je sago train bathokna naijak, bathokna nai se chwng sutuina naikha hinwi do. Wngkha bathak, bono ang sakha da, bathak bai sutuino train bathak bai sutuino dara hinwi sakha da bono ang. Okay. Hwnkhe, aw hinwi bo bathai tongkha aro. Hwnkhe er pore ang train bathakmani, bathak bai khe hwnkhe ang bono nuhun kha ta. Dara phari suti legana phari hinwi. Aphuru khe Baswk distance nwng bai, baswk distance chal? 3 hat motong no. 3 hat hinkhe nini ganani thangmani nwng khe bahai khe saimaya kha takhuk? Ang khai asta niku saimaya. Aro ang swngkha, aro achuknai, achuk tongnai rokno. Aro bwrwi rok kwnwi no ang swngkha. Oro dara bachai tongmani biyang thangkha hinwi swngmani. Nini dara phori kwtwi baklai thangkha hinwi sao. Hwnkhe 3 hat hinkhe borok baklai thangkha hinkhe bo to siri khokomo kebo khe nwng saimang kha bwla oba? Hwnkhe ang hinkha, bahai khe norok ano saya, baklaini ba baklaiya ba, baklai ban hin norok ang saimankha mla ang wngko nara rikha bono. Hinwi ang hinmani bini bepar chwng saimaya sao o bwrwi rok. Hwnkhe khe ang khai to nukya. Srai srai kubui koktwma tamo sadi takhuk ulo, nwng jotoni nwng kirijagwi sengra saka hinkhe ulo bo, jotoni nini chaya tongkhe nwngno prosason bai eba naima thangrok bai nwngno romjaknai do. Nwng joti kok tatal saka hinkhe nwng manjaknai, kok kubui saka hinkhe nwng yoknai hai se. Thik ase. Lukurok bai. Khe abo yagulo? Ang khe kwlaima nukya do. O je o nuknairokni kok bai se ang sao. O je nuknairokni kok bai se ang sao. Ang khe nukya bo kwda kwlai kwlaiya. Ang jokhon te sudigana phari. He, ani kok kaisa answer rwdi takhuk. Nwng je sago train bathuknai naiwi se sutuina akhurna hinwi do. Khe train jotoni bathukna naiwi se nwng to sutuinani bachai thango seat ni thik diba? Khe amo to train slow se wngnai. Train slow wngkha hinkhe slow jaga bai khe bo ba akhul kana, bo to lab rok khana. Lab rok khe to train slow rok kuno abo hai khe langma choglak ba busu bulung bisingo bono manglak. Amo twi tamo sana muchung nwng bini ukologo tamo sorojontro tongo na bono murder khaikha. Sido abole ang saimaya. Wngkha sir, abole ang kisa phano saimaya bini ukologo tamo sorojontro tong abo saimaya ang, ang bono kwlaima bo nukya. Khe aboni yagulo bono naituk maya wngwi nwng oro kaisa sung de, train to gana se bathuk kana khe nwng nai de naituk kha bono? Naituk kha, police no twlangwi loge loge naituk kha. Wngkha 12 kilometer hai motor rutukha. Manya, hwnkhe wngkha 7 kilometer hai rutugwi pondo naitugwi maya, hwnkhe tei waisa ang wngkha police no khulum khulum kobo kobo khai sir taisa hini rutugwi na hinwi thangwi. No akhul train ni akhul turukha. Thangwi taisa rutugwi kha ang emne abo bai 12 kilometer hai rutukha chwng. Koi tarik abo? 22 tarik. 22 tarik da? Phung ainani, phung ainani test. Horo da abo, horo da kalai? 11:30 o thik. Horo? Horo. Oh, okay, aboni yagulo? Aboni yagulo, hwnkhe ang train yakajak twi thangkha, train bo thangkha nasingliya, hwnkhe ang onyo train bai thangkha ta. Khe tabuk to bono kwthwi manwi khanago, eba Gujarat ni nwng bai je company ni pile phikhe jingni company nwng bai kebo kwthwi kwrwngkha, tai o wansa je nono puila tilangnai borok bo kok de saka? Saka. Tamo hinkhe borok? O wansa khe nwng ang twlangwi, nwng twlangwi kwmama ang abo ang saimaya sao bo. Nwng tahani twlang. Thwngya kokya hinwi. Ai nono ang phone khai rwjwkha nwng tamo phaiya. Yango guardian rok chap khaisuka. Nini para hachal. Tei ani para bai ani nini para hachal. Nono ang chap khaisuka nwng tamo phaiya. Yang dol jak hori ang iko twi phaikha ta. Dara no ang saichung hinwi. Hinwi hino ta. Hingke je tabuk bini kwthwino naina bagwi eba kunu norok company bai kok rwi saka? Saka. Tamoni saka sa? Rohornani kok wngkha ang sakha, "Sir, ano kisa help khaigra de, ani yago rang puisa kwrwi tongkha, yango guardian rok chap khlai tongkha." Hwnwi ang sawi rikha, hingke au, au, tabanani rohorno hwn sao. Hingke bo jaga kwlaijak bo tabuk hwn swngo bo. Hingke Rajasthan Delhi sakha ta ang. Rajasthan de na Gujarat? Rajasthan. Hingke thana kha khe Kota pho Kota. Oh, acha, je borok o dino kiphilwi rohormani samung tangna thangwi borok khe basuk jora sopaikha tabuk Tiprasa rok je 13 jon, borok sabo 14 jona rohorkha khoroksa, je borok khoroksa narwi rokha hinwi tai bini yagulo bono Assam ni chwrai masa bai next dino bono train o karwi horkha hinwi je supervisor samani. Phiyaba tabuk borok je phainai 14 jon no je kiphilwi rohormani Tiprasa rokno borok khe tabuk basuk jora sopaikha, borok tamo kaham de tongkho tabuk, kaham de borok khe? Iko abole ang saimaya puila o je rohornai rokno ang saimaya ta last o rohornai no khe saimano ta sing phone khai ro ang bo Guwahati no hwn sao bo. Last o koijon? Last o khoroksa Dengphol. Tai bar baki je 14 jon rohormani borok khe? Borok khai borokno khe ang saimaya. Borokno phone number kunu kwrwi diba? Phone number tongo, tongphano, mane, o swkango call khaikha, phai tongo sao, wngkha bwswk jora sokphaikha, sokphaiya, tabuk khe ang call bo khlaijakliya, saimanliya ta. Ani ang si, Omo nini daityo do takhuk, omo nini daityo, nwng call khai swngna nangmani, borok sokphaikha, borok sokphaiya, nini amchaini borok Tiprasa bai Tiprasa, eba nwng samung tangna tilangkha, nwng bai khoroksa tai khoroksa borokno daityo rwi tilangkha. Phiyaba borok to phaikha, phaimani yagulo nwng borok bai kisa kok rok sagwi sana nangmani. Mane ayang uyang call khaimang dara no bo tugui se kobor hai sing tong ang ayang ayang uyang guriwi bobo call khaio, bobo call khaio. Nwng khe tabuk Guwahati tamo khaisa, Guwahati tamo khai takhuk? Nogo phainani hinwi tongo. Nwng khe nogo phaiya Guwahati tamo bere tong hino? Bere joto. Mane tamo khai tong oro hino nwng phaiya? Iko Guwahati o da ang miya sokphaio. Miya sokphaio hwnkhe iko Guwahati o ang iko ticket tanwi tini phaina ta. Acha. Ticket tanjak tonjak. Ticket tanjak. Koitan train tini? 1ta. Oh. Nono kebo abo hai dongki rok dero na para phaikhe buthurwi painai hai painai hinai? Ano nwng para phaikhe ses, nwng aro tongbo ses, nwng je japhano khardi, nwng yokya. Sabo sao kokno? Da Sopon sao ro, hwnkhe ayang go ami kwrangni Mirkha sao ro. Omo to je langma chomani bagwi dukhu nangmani bai phano jolijai sakha na. Hwnkhe o thwinani bihik bo sao ro, ayang go thwinani bwsajwk tongbo sao ro. Ayangni borok bo sao ro onek no. Nwng nogo phaibo ses, aro tongbo ses, nwng je jam tongdi, nono rutugwi kariwi bwtharnai, bwtharnai sao. Amo rok da, wanadi phainai borok bai kaham khe malai kok sadi. Khe koboi kok twma abono sadi nwng swrai swrai khe, tabuk nwng je phainai je omo khe swkang je Tiprasa rokno kiphilwi hormani borok, borok tabuk safety de abono kisa nwng kok sadi borok bai. Khe nwng je rang rok chago hinmani omo baksa rok tei kwbwi. Abo mitha, mitha abo chaya, ek puisa chaya. Borok sao, matha pise 10,000 khai. 6 mas ni tujak thu ang. Hwnkhe tei 3-4 lakh khai, 3-4 lakh tujak thu ang. Abo mitha, abo mitha, abo ang chama kwrwi, khoksa phano chama kwrwi. Akon takhuk, jora rwma bagwi Tiprasa News no belai khe hambai. Gujarat hasteo jwngjalo kasai tongnai samung tangnairok borok kiphilwi tongo Tripura hasteo, phiyaba koktwmani bisingtwi borok Tiprasa News no saka, rang 500 500 khe rohormani, belaino borokni mairok khuiwi twirok pai nungwi omo pai thangkha hinwi tabuk mairok mwchaya kiphilwi tongo Tripura hasteo hinwi sai tongo. Borok mano Sopon Debbarma samung tangna thangnai, khe borokni contact number norok screen o nungwi mankha na, khapangni takhuk tei bukhuk song. Phiyaba norok Tiprasa News o aswk bar bar call khai nangya, norok direct screen o rwjak, aro kiphilwi tongnai Sopon Debbarma number bai norok kok sai kwrwngwi mano.